amela kaloku kubalekile into bangabe you must be willing to learn. Yabo, you must be willing to learn if when you want to grow. Yabo, you must be willing to learn. Ukuba mdala nokwazi ungathi uyazibona izinto doesn't mean into bangaba wazi everything ebomini. Yabo, so kahle next year bra baninzi abantu that andifuna ukusebenza kunye nabo endiyazi into bangaba kudala beyingxenye beyipart yale industry. Udabana zimjonge ku season 2 kaSugar Mama naboliya nabodani yabo indoda endala izabe ikhona phana kanjani. So kunisi just njengokwenzeka kuzobalekwa. Awona sidizela amahlebo. You are now watching BDE Media TV. Enjoy. So it is. My man. Okay. Ndisiyekile isiradio ndenze imali ngokunsebutsheni bam. Kaloku ndabona ncitha xesha into yobutha ukundimdala. Anokwazi ubutha ukunomngqushwana ondibiza tata. Banjwanga apha yawo nginomngqushwana ukhule ngenatata. Tata kukhona uyaphila uyafuna umbona qhaze imeko. Excessivini ngale rings andifuna uqaqeze ngestrip. Ningathetha nomapho ndifuna umakhona nithi umdala kekho kodwa mina ndiyafunga ndithi ukhona ngoba ndimbona pha kum. Ever since ndahlonela isiko nesithethe amagusha kawuba phansi ngokundibukela into senzeka. Yavutha umlilo sesivunguvungu yingxolo everyday ku social media videos zamo ziyashare. This is real talk, no cap, inyani. Apho ndihamba khona my face is recognized. Urasta uthandwa ngabantwana nabazali. Bulelo somandla ngophendula imithandazo. Fana nalo. BDE Media TV. Rasta we country. Ubukeli BDE Media TV. Khululeka. No uniqueness. All I see is clones. It's good to be different, man. Yes, I really sure. My old friends uthukile kusekwenzeka ndongondiyara. Ngoba ngalo kwenza le content abanye bebecimba ndiyaphambana. Olukuhlobo le-Jade Plant. Buti kunjani? Kuhle Rasta kunjani mfowethu? Siyaphila nathi buti man sevuyiswa nabukho bakho kule show la sikufuna kule show but ke kwenzekile namhlanje walapha. Ndabulela ukuvayitha mfowethu. Ndabulela kakhulu. Phambi kokuba singene masiqale sikongratulate to your 100k followers. Usebenzile bhuti man akufiki nje pha yayazi yazwa dima hayi akufiki noba ngibani pha fika abantu abasebenzayo so yeah hayi sabulela sabona bhuti sure bhuti lento ye content creation iqale njani kwaye uyiqaleni kwaye yintoni eyafika engqondweni yakho ngela xesha uqonba can't that phone and shoot le video yakho yokuqala imhlekazi yabona ndifuna ukuthi wena Rasta ezi zinto yabo zizinto okudala selapha kum ngaphakathi enhlizweni yabo yinto wena mfowethu ensuka nayo from the early ages of my life yabo uqala izinto zedrama so zonke ezonto ezo yabo kahle phofu into ekudala nangqonela uyenza lento ndiyenzayo currently. But ke into enzekileyo apha kwembeni kweminyaka wena King wena Rasta angikhange ndifumane chance or ithuba lokwazi ukuyikhulula lento uThixo andidalele yona due to imeko sekhaya yabo because I was raised by a single parent yabo a single parent that she had the responsibility of makathathe uxanduva for abantwana abayi6 so after matric I had to into abangaba nikhangela umsebenzi so yonke la ndiyandibangela into abangaba ningakwazi ukuphila amaphupha am nezi zinto uThixo andidalele zona but ekwambe ngethuba to cut the short ekwambe naphangela ndarealize into abangaba hayi no man yabona I can't die. Yandiva King, I can't die ndibe kanti isakhono netalente lo uThixo andiphiwe ngakhange ndi-unleash ndi-expose to the universe so ndathe thubeni kule minyaka seningaka una King ndaqala ezi zinto ndizenza nathi before ndihambe ndibheke pha eBoplus to the graveyard I cannot take this talent to the graveyard let me expose it now and let the universe iyazi into abangaba umziyando nesisakhono uThixo amphe sona iqale njalo ke mhlekazi sendilapho ke ndawo kuyo wazixelela ba it's now or never. I'm telling you uyibambile bhuti apha entethweni yakhe khona into endiyicaphulileyo nenda nobuza ufuna uthetha ngayo uthi wakhuliswa yi-single parent umamcirha ne i-timer sona sithini story sayo no jonga wena King yabona istory setimer aso story xa seyinto abangaba
aso story that singanothetha ngaso. Okay. Yeah, for that matter idouble kaMamcirha no tata wethu phakuthe endlini asil entertain phofuke asilingeni too much because sinento ethu into abangaba eyabo yongaboni ngasonye yayifuna bona yabo but ekwambeni kethuba nathi yes affect ekukhuleni kwethu but ke into endala after so many years yabuya yabo and iyakhokela ngokuphaya endlini nangona ingasekunye noMamcirha but we respect him as utata wethu and siyazi noba ngaba forgiveness is the last form of love is the last form of love we no longer entertaining what happened in the past yabo but into siyazi into abangaba awudabane ngokukhona into endala phaya ado futhi ehlele phaya ihlele phaya we love him man. Yeah, man, how do you feel now like izinto zitshintshile uyaqona because qala mosi before kubekho la content yakho no Sibu no Mancane ngoba usabetha ngoMamcirha bekukho abantu bathanda uthetha into ezinegative kakhulu ba unxilimbele endala kumafuna umsebenzi into lento uyenzayo wena wenza inhlonto yonke lanto yabo. So now how do you feel now that ngokukho le content yakho noSibu then kukho abantu abakuthandayo because we all know into obangabana followers those are your family uyaqona. So how do you feel now una backup like une team because followers zakho i-team yakho no jonga Rasta yabo noba apha lifeini kwephi i-environment kanye ukephi indawo uzofumana into bangaba lo ndawo kuyo wena King izaba ne challenges zayo yabona there's only one thing iKing apha lifeini you must avoid to do ungenzi izinto because ucingela abantu bazothini yabona you must kill that syndrome yoba ngaba abantu bazothini bangiqala ungena ku TikTok noqhuba mdala kangaka abantu bazothini ngiqala bangokuthini kuthini nemdala kangaka abantu bazothini bra umuntu i-founder yakwa KFC elaxhaya kulibonayo pha lipope koma age 70 something or 80 something if ndibamba kakuhle you understand so siyayazi izinto senza bakhona abagxeki bakhona abantu that will always be negative abantu that will always be bona ink on a white shirt but we are used kwaba abantu coming to klente ngokuba sendiqhubha noMancane no Sibu no yabo jonga lanto kaMamcirha bingasoze iphumele right excluding uMancane no Sibu so funeka abazukulwana bakhe babekhona bafome iparty yalelana kaMamcirha ndiyityebise ngoMancane noSibu yabo kahle into bibhekisele ukubulela kumama yabo ngendlela ehambileyo ekusikhuliseni ukuthi hayi ihlabathi malazi into abangaba le woman siyayithanda le woman she has done a lot for us singabantu singabo namhlanje because of jonga lento bendiyenza ke Dwayne noMamcirha phakathi was just to express gratitude nothando sinalo for yena so in the process of doing that ke usaqwaca Mancane noSibu utyebisa istory sikhule and siyaqhubha bhuti siyaqhubha umsebenzi umsebenzi and yona nto ndiyithandayo abantu abangayiqwala seliyo uba utyebisa nabantwana because abantwana bakhula nge-acting ngoku yayiqona uba nabantwana ngoku baphela bebe-skill se-acting because abantwana bakhula benentloni mosipari ngoku utyebisa nabantwana we will never know if future siphathele ntoni yaqonda okay bhuti wam so yintoni emasiyi-expect ngokudabane yabona King indlela yona soyihamba inde mfowethu yabo indlela soyihamba inde and soyihamba nabantwana bam and soyihamba nabanye abantu ke endiyazi into abangaba close kunye nabo kule msebenzi sikuwo uzukhumbula into abangaba I'm also doing stand up comedy mus yabo I work with abo Siyaseya I work with abo Lukhanya I work with abo Dani ngaphandle kwale into endiyenzayo so kuninzi just nje okuzokwenzeka yabo and also udabane okwesibini ibrand yakho ufuna uyityebisa yabo idabane minds ufuna uyityebisa kakhulu yabo come next year bhuti ndifuna usebenzisana nabantu kudala abayihamba lendlela before me abazokwazi unibonisa kwezinye izinto that mina engazaziyo mamela kaloku kubalekile into bangabe you must be willing to learn yabo you must be willing to learn if when you want to grow yabo you must be willing to learn ukuba mdala kwazi ungathi uyazibona izinto doesn't mean bangaba wazi everything ebomini yabo so kahle next year bra baninzi abantu that andifuna ukusebenza kunye nabo endiyazi into bangaba kudala beyingxenye beyiparty yale industry udabalo zimjonge ku season 2
Sugar Mama Sugar Mama. naboliya nabodani yabo indoda endala izabe ikhona phana kanjani so kunisi just nje uzokwenzeka kuzobalekwa bhuti yawo yabona sidizela amahlebo apha hey mahlale Kuzobaleka. simukele Yeah. simukele wena mntu ubungekafuni uwisho udabane Yeah. kanti ngofuna uwisho because there's a lot coming. There's a lot coming. Bhuti, as we know ngoku abantu abaninzi ba monetized kwa Facebook, right? Yeah, isithini sake story ngabe monetized, if ever monetized, uqale nini uba monetized and i-payment yakho yokuqala if ever ufuni Hey, funny. ngayimali hey udala i-protection fee noyithi hey production fee yantoni wena uzayike uyithathela suka yazi intoni bram ukhona uhawu just nje ovelayo yabo so that usiba kwazi ubheka esikolweni afumana ihlangu sesikolo Okay. umancane kwazi ufumana ihlangu sesikolo ya ukhona uhawu ovelayo yabo andikwazi ukuchaza Awukwazi kanjani because alo hawu unanyani sometimes yakwazi igqi uyiclip phinda uvele lo hawu Uphendulana. uyi 150 yabo so can't say ba lo hawu kweyiphi imeko yawo kangurhawurhawu ukhona uhawu yeah man. iyazivela ke wena content creator semakhaya ba xa usenza i-content ukhona urhawurhawu ovelayo but Yeah. urhawurhawu unanyani uyaqonda Yeah. ya masikhabe sisitsho siyibeka njalo so usibu nomancane ngabapha kuwo kanye ukhona wasesitratweni so usibu ngumnana ka sister wami yabo like even la ndawo uthi mntaka sisi ya umntana ka sister wami ukofa mntaka sisi wena umntaka sister wami yabo umancane intwana yami okay unyana wami yabo qha unyana wami ongahlala pha komendlini ohlala pha next door yabo so ngabantwana bami boyibabini aba ya usibe oka sister wami umancane is my son. You understand? Okay. Yeah mfethu. Okay, so usiphinde sibuyele kulo rhawurhawu uqale like into endenza uba manibuze ne masiyeke mani le part negative kukhona i-out ebukeleyo le podcast Yeah. iyayidonsa into yelanto ye-content iyazama cha ayina connections sonokwenzeka namhlanje uthi uyongithixa uba mayibukele le content kwenza kizokwazi ufumana Yeah, something. masikhabe siziyeka ezi zalamadoda one protection fee Yeah. athina because wena nto ebalekile kutyebisela abantu Yeah. uyaqonda so like ivele nini lento kaRhawurhawu kwaye kuze umfumane lo Rhawurhawu into ekufuna ukuyenzile pha ku Facebook ngoba hleze umuntu uyi-content creator cha akayaba funeka enze into ukuze amfumane la Rhawurhawu kanye Yeah. ngezi funeka une followers ezingapha kanye like unfoldele phana mntanami zoyiqaphela xa ndina 20,000 followers yabo kwavela into pha ku dashboard echaza into abangaba bathi thina isilungu eligible kanene khona igama lesilungu eligible you are eligible to earn yeah, don't kwavela okay lana so ngo Facebook ukunotify wathi efondini ngoku ingathi iclise ungayiphumi AA kulento uyenzayo ingaphumi super so ndangena pha kulanda la dashboard bayakunika ke process pha uma uyihamba it's very clear but if mhlawumbe ngumuntu ongasibambanga kuhle isilungu you go to umuntu osibambileyo explain acacisele yabo akunyezelekanga usibambe isilungu kanye ungasibambi isilungu but bawunofumana ukwazi ukucacisela into abangaba yonke la nto pha dashboard what does it mean and then ke uzokwazi ufumana opportunity at least now ube nokwazi ufumana isoup yamagila. Okay but wami iyabona ke njengoba ndiqala ndafunza ngawe because yamazo rasta wekhanda uthi xetyebisela abantu kubekho abantu but iqhunywa kakhulu le iyaxoka iyaxoka so yona bendiqala ndafunza ngawe so ngoku eyona nto ibingamandla ndikubuza le mibuzo asuba into endiyothukayo lento yalo meno wakho yabona nabe bebezibuza umbuzo ba rasta wekhanda into incingelele ngantoni le wena ungahamba uyofuna umsebenzi akomsebenzi ndizawufuna ndisipanile apha sisipani ngophi lo msebenzi ufuna ndiwufuna uyaqona uyayiva ikhona manje ethi iyaphuma apha uyaqona nami iganja yami iyakwazi uphuma pha uyaqona ngoku ufuna ndiyephi uyaqona so yeah kukhona create sakhasayo kanye buyazazi ba unesiphiwo ubawula uqhube suncama bhuti shoota lo content kangangoko because akhona amaqithiqithi aphumayo but awaphumi nje nanjani uyaqona kwaye lamaqithiqithi afuna usebenze umzekelo ufuna kunazo neviews iviews zakho zibe big uyaqona ungacinga uba uzaba no 200 views and then ubuzobuza ku Rasta wekhanda ba hey athini lamaqithiqithi andiwazi uvila manje ibhuti uthini ba ku Facebook okuxelelayo so kwaye ubusebenzisa uFacebook Lite
phuma kulonto leyo buyi content creator ayonto yakho leyo phuma kulonto leyo susuzitshela ixesha ngalonto funeka ku professional mode and then funeka ku professional mode and then uyazi ba unayo professional dashboard then that's whereby you're going to be making money with his stars ads on reels in stream ads ngeke kanti bonuses partnership ads of which uzabu partnership uzabu in partnership ne brands as big yabo like masithi umzekelo wenza ivideo uphethe uSunlight uphethe into yeSunlight then you can mention uSunlight pana then if you have Sunlight approve lo ad yakho then you're gonna get paid, you know, you can get paid njengophatha ifone like smartphone sakho your smartphone uyabo but ke balekile bayazi wena Rasta ilonto ndiba but ke la madoda i-production fee madoda imali madoda ayo mali ngakho yo bethuna uyaqonda please bethuna ningazapha nizosikhwitha kwesoup yamagila mfuni ningazikhwitha apha kusingakwazi uhamba apha wena uyabona so into enjalo but kubalekile ke king abantu bayazi ba ayishwanyanethe ke lanto because there's ideas bra akuvela ubone idea just nje akulula because unganayo idea uyibethe pha ku TikTok kanye ku Facebook ucima abantu bazoyithanda ingahambi mhlonishwa and ufumaniseka ba you get demotivated ube nomsindo ndiyayazi lonto le nomsindo besanotsho komnye obesebenza nompromotele something emnye umntana walapha eNew7 yabo ufuna uthi iyakhala lapha izinto zakhe azihambi yabo azidesithengwa azidesithwini zonke zonto ezi but I was saying to her alokusuyeka yabo on the basis of naba into zakho azihambi yabo come to people oyazi into bangaba bazokunceda. I mean you cannot corner yourself but usafuna uphumelele ebomini, you understand Abraham? It doesn't work like that. Go out and seek information, hambe uyosebenza nabantu. If uRasta uyayazi ba Rasta eligqabe xa ndilitshile uzoncedisa into uRasta will explain to you yabo. You don't have to corner yourself, go out there yabo and seek information, be willing to learn man yabo. That's how it works yonke lento Abraham. Ndiyayivuya nto uyithethayo and then abantu baba ne-mistake abathanda uyenza abantu xa thina zi-content creators okanye abantu bane-information xa siyikhupha le information aqomba eziyaxoka ezi okanye uyabona la information uthanda ucinga uba umuntu uyaxoka kuyo ngeyona yiyo leya and then uyaziphosanisa ke ngokuwena ne-information. Ndiyavuya ba uyiveza ngokwakho lento yokubhatalwa nantoni because ndikhe ndayiveza bhuti wami uba ngaba ndithanda uplaga nabantu nge-links zezazinto zoba makahamba umuntu uyakwazi udlala igame and get paid and then you can make money in dollars ngokulapha nto eMzantsi and then andithi no Facebook ukwenza imali ngedollars and so nisakhumbula nenhleka nesithi ndiyitya kakhulu lensango nisithi you can make money in dollars ngokulapha eMzantsi. Uyayiqonda uba lo Facebook umsebenzisayo okanye lo Facebook undibukela kuwo abantu benza imali in dollars ngawo uyaqonda kathi unkawuze too much bathi nikawuze too much bathi mandiyeke le ganja ndiyeke njani ba wami le ganja bethuna ndivula ingqondo uthi mvula ingqondo but ke wena Rasta yabo ekuphileni kwethu ubomi kubalekile into bangaba sisebenzisane man yabo akonto yodlula leyo kuphileni kwethu life sisebenzisane okwesibini sixabisane and okwesithathu singabelani ukubelana ke lana uRasta into bangaba you say something to me today uthi Mzifo then dinale idea and then tomorrow ndiphile idea yakho uyabo and xa ujonga phaya uthi apha wathi umzizi living my idea so kukulezo nto ezo you understand and it's sad Brian yabo so kulezo nto ezo ukuze sikwazi usebenzisana ukwazi ubonisana nokwazi ukuphilisana masingabelani masisebenzisaneni masixabisane and then masithandane masimanyane. Ndiyathemba abantu bavile because ke nyani indahlele ke mna ke lothi ndingumuntu mosothandwa xa ndihleli nabantu ndithanda ushare ideas ubone ngokule ndoda yona izayithatha le idea yenza nabanye abantu abangathi cinga uba bangcono kunoRasta uyaqonda abantu abaninzi ke baphulukene nam ngelo hlobo ngoba ke mna ke andisebenzisani mna nencukuthu andisebenzisani nomuntu ocinga uba yena kufuneke kutye yena yedwa abanye abantu bangatyi uba ngaba nomzekelo ndithi uyabona la manzi siwaselayo umzekelo wemvula kukho umthombo okhoyo pha ekhini yawala mthombo ndifuna manje sikhe sathi Jojo Tank sihambe siyokhala amanzi omthombo sizovula ibusiness yokuthengisa amanzi ndibone ngawe ngoku sowuphethe itraka ngosobuya netraka yamanzi ngoku uyabona ke ngoku ingxaki ke so king abanye abantu abanenza
abanye abantu ufuma sento bangamajonga okay if ndifuna ukuthetha something kuwe nqomama ndiyabona xa ngizothetha lento no Rasta bandithatha ifoni yami ithi record yabo I'm keeping evidence so that the idea is mine yabo so that how iphila when the idea can take you to court ngoba ucimba abangabuntswemi nguwe I will take you to court and the only thing court izayifuna kuwe fonini if you say the idea is yours provide the evidence and then you put evidence before the court of law and then bamchazele achazele umuntu lobe idea yakho ayafondini so bingondo kaRasta sibangutsothi ngolohlobo yabo so ngoba siphilisa lonto leyo sihleli uyithini wena ufuna sirecord nje bese visualize ngoku uyabona bra ya ngabantu kuyabo kumhlaba esiphila kuwo ngabantu kumhlaba esiphila kuwo ke masithandaneni mina it's all about love kuze siphuhle because eyona nto endibangela mna man soloko ndi-spreada uthando ebantwini nofuna yabo kuthiwa mos uba ufuna kwenzeke into wena bonisa abantu lento ufuna yenzeke ngokuba wena uyenze umzekelo ubufuna uthando nikeza uthando out there then you're gonna get uthando in return but ke ngoku uyabona abantu abaninzi as much as ndinyamezele uthi ngoku qomba le ndoda hayi ngathi iyayi overstand lento yoluthando engathi ihambisana nami yo ikujikela apha indoda kaloku lana bathi Rasta ikujikela apha indoda yabo umuntu ekhonda ifihlwe into njengenhliziyo uyabo wena ungamthanda umuntu umthande mfethu umbonisa uthando olungapha yakomlingo but ufuma into bangaba inhliziyo le yakhe bra ayikho kulento wena umbonisa yona uzothatha yeah that is why ezizinto at some point kuyafuneka sizithandazela yawo life in you pray Rasta you pray for your parents you pray for people that you are associating yourself with you pray for your girlfriend you pray for everything yabo so that net dark forces ezosebenzisa abantu that are close kuwe wena kids yayazi into bangaba they cannot penetrate because uthandazile yabo athandazwa bhuti so about ukuthandaza Yeah. ngenda kuva na off the camera before ke siqalise uzithi ne content uyayithandazela nakanjani yabo nakanjani sekhona esiphiweyo you must pray yema ngizama ukukhuthaza ke nawe ke umuntu obukele ozama i-content creation uyazi into yobangabana ozocimba uzothandaza yonke into iyathandazela thandaza mna qala ucimba xa ndihambe kwelahlathi zikhona izinto endingaziveziyo ebantwini enzenzayo ezizezama ufumaniseke kuba uzama le ndlela le content uba mayiphumelele umzekelo to prove ipoint uba nyhani kuyathandazwa uyabona ngokuNovember last year ngalungu by this time of the year bendina 15k followers there was a post ebendiyibhalile ndathi ngoNovember this year zabe senduku 100k followers plus yeah ngoku ndina 161k hallelujah imanifestile yenzeka zinobungqina futhi because ikhona ipost ebendiyipostile yeah zakhe izawuvela apha escreenini hallelujah lo mfusixelo ngelayo uzayiveza for lo magician man wethu uzayixolonga but so I'm trying to say it's all about ukumanifest because ingqondo yakhe is very powerful uyabo lento uyicinga okokoko lento uzayimanifest hence I always say ba zigadi into zicingayo zigadi into zithethayo zigadi into zenzayo zigadi nento zicingayo ngonye umuntu uyabo because ibuyela kulento besiyithethe bangabana uthethe i-idea apho ogqiba umuntu onye umuntu afika yibe uzibizela amasele bomini bakho exactly don't think by into yoba nje kuba i-idea kaRasta okanye uba i-idea yakho ba hey ndiyimpatha uRasta akayompatha uRasta wena uzibizela amasele bomini bakho and then uRasta uyawina yena because imimoya yona iyasebenza ba nanku emosha uRasta lo okay la 15000 bizawuphuma kuye masiyifaka apha koRasta because andithi yena uzibhatalile ngoRasta but abanye abantu abasoze bayibone ngelo hlobo lo leyo so my point is ebantwini bethuna masoloko sisenza sure man kwinto esisenzayo akho umuntu ukhathazekayo ngento yenzayo uyaqona so ukwenza into ezawukhathaza omnye umuntu makakhathazeke kwinto yenzayo like ngenxa yebengayithandi noma usukuthi xa uthethe into wena ufumaniseke kuba ukhubekisa onye umuntu ngee-intentions zakho into enjalo and ekona ukhubekisa yabona Rasta umlomo mfowethu umlomo umuntu mhlawumbe umzekela angakubetha ngempama kanye akuthina but into ephuma emlonyeni womuntu mfethu it goes straight to the heart yabo uzocinga inhliziyo yakho it's where matters of life sigcinwa khona yabona bra when you say something to a person
ufuna ukucingela inhliziyo yalamntu uyabo ufuna ukucingela inhliziyo yalamntu yabona bra it's like wena king ekwazini ukuthandana kwethu nokwazini ukumanyana kwethu lonto leyo ingasikhokela sonke apha siphumelele singaphumeleli ngohlobo olufanayo uyabo because umzekelo bangapha abantu wena king who are driving beautiful cars but they respect you wherever yabo abanye they have everything in life bra but they respect you wherever you go uzibuze nawe umbuze hey man not to say but you have nothing but I don't have what they have but ihlobo amanhloniphe ngalo balihloniphe ngathi yonke lento banayo nami nayo yabo so that is why wena king recently besando thetha ngayo yeah besando ngcwaba friend yami uDaluxolo may his soul rest in peace uKoko yabo uKoko lapha kono 20 the funeral into besithethwa ngabantu ngalandoda izinto wena king how people respect him messages were coming across South Africa everyone was like uDaluxolo wini kuyacaba kuwe umuntu omkhulu lanto ke ngokuthiwa xa ungumuntu ebantwini fikeleleka so that nangomso nangomsomnye naxa umoya wakho ungekho naxa ungekho wena apha yes umzimba lo wakho but umoya wakho uhlala khona ebantwini ube sisinyanya bhuti esi-grand yabo ube sisinyanya esi-grand sikhuthaza zonto yezo ke mntanami cha abantu abayiboni lonto leyo bayapha le content yabo lento le content ya manje okuthiwa lo muntu lo domo lo umuntu abayazi okay but besides the content ikhona into yenzayo no brat zikhona just nje iproject enkuso yabo for example ngobe sando shoot short film lanukeni eXesi ethi isiphelo the end yabo iyaphuma ngoku nge7 kalando ka December yabo yeah I'm also a facilitator yeah the facilitator nsiza yazi ma phambi kwabantu si facilitate yabo yazi umzekelo bakuthiwa kune program ye-HIV and AIDS but need a facilitator I'm there currently ngoku nisebenzela icompany abathi nguGrounded Media and facilitator yabo so kuninzi just nje qha abantu abaniboni ndiyapha lanukeni kupha erenkini yokhwela itaxi yadikizwa abantu abaninzi becinga into bangabe hayi no wayiphangele le no uThixo uliphile sonke baba so abayiqodi xa icinyiwe ifoni zikhona ezinye into ezibomi buyaqhubekeka yeah so ndiyathemba noba yi-life lesson nako umuntu obukele uyothanda ujaja abantu because bakhona abantu nabo ndikulongxaki ke nabo aba because once ndishude ndisitya lamagqaba endiwatyayo uthi onye umuntu xa ndibona ndingatyi magqaba qomba man ngitheni usilontsha nje ngoku kanti abantu abayiqondi into bangabana ayisuba as I always say ukutya ndithanda ukutya ndipromotela abantu kum is not food but medicine uyaqona so iyeza ayinto zawusoloko uyitye kokoko so ikhona ixesha loba uyatya ngoku like as a human uyaqona but abantu andiyazi i-content bayithatha njani umuntu acinga uba okay unobuhlala ehlathini lona utya izinto lona then andiyazi like bethuna sanoyithatha i-content niyenze ngathi bana bubomi bethu bonke yabo zikhona ezinye izinto esizenzayo off the camera so ayithilolo leyo ngokuxa ubona uRasta esequeen ka fish and chips ngokuqamba Rasta uyasilontsha wena kutheni ngoku wena uzogwamza ukuthi masitya amagqabi ngifuna nje ucicisa lo nto ndayithanda ba uyiveze lo leyo ba off the camera yeah zikhona just yeah I'm also a motivational speaker wena and a life coach kuwe zonke izinto yazi lapha ku media yakho yonke lanto because king yabo anokwazi ukuphuma apha kule podcast ngakhange ndisho lento yabo and because it really pains my heart sokwenzela umzekelo why insitsho king if we were a Forest Hill king ne emangcwabeni apha and ujonge abantu abamhlophe you see ababhubhayo you'll find ukuthi kubhubha umuntu king wazalwa ngo 19 mhlawumbe sena 97 years omnye mhlawumbe una 84 omnye mhlawumbe una 100 yabo ngabantu ababhubhayo abamhlophe why lena it pains my heart you come to kumangcwaba yethu thina abantu bamnyama yabo you go to koma populars kumangcwaba koma Missionville komangcwaba koma Tinarha ujonge age group yabantu ababhubhayo yabo city king abantwana kids are dying we are killing each other we are killing each other siyabulalana king
ngezizathu esingazaziyo. Yabo. You go to Poplas kuphupa umntana wazalwa ngo-2000, kuphupa umuntu wazalwa ngo-98, kuphupa umuntu wazalwa ngo-87. Yabo. Abazali bethu bazilela thina. Yabo. So I'm saying King, ngezinye zezinto in future that we need to talk about ukuthi sifike njani kulento sikuyo. Yabo, sifike njani kulento sikuyo. Ndinesicelo nabani nawo ubukele le podcast esithi into bangaba noko sizwe simnyama kwanele ngoku. Asikwazi ukuphila bobomi abunjena King. Lawo athuzola khona ingoma kaZolethi dilibele just nje pha kunendawo ethi pha young black and gifted sigcwele emaseleni abanye siwabeka ntondoni emangcwabeni. Zonke izinto ezabona King, those are the things man that we need to talk about. Yabo. We don't say that we need to encourage abantu abamnyama sibabonise into bangaba look white people King ufubheka ezibhedlele zabo ifamily phayana yonke they are not praying ba la muntu bopha esibhedlele makaphile. They are praying into bangaba la muntu opha esibhedlele uThixo makamthathe because noko at age 109 bayambona bangaba uThixo no makamkhulule because nabo ba happy. Thina King we not happy. You can't say King umuntu ona 28 years athi uqhatsola kulifezile. It's incorrect. It's incorrect. Yabo. So those are the things that we need to talk about. Amathobe Vuma wena King yabo. Just wanted to pass that one before the podcast ivala. Ndiyayivuyela le nto dufeyithetha, ndiyayivuyela indenze mathemati futhi Yes, indenza emotional and andifuni ukuthi desk ndibe emotional ndigoqula le podcast ndiguqula le podcast. I just wanted to say that King yabo. Yes man. By the way, shout out to Harvey, the guy behind the camera. There's a lot of work ezawukwenzeka kumnaye. Mr. Magic Man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Anyway, ilizwe bawulolipasa to umjito omncinci obukele le podcast. Yeah, akafuni ba content creator, mhlawumbe bawuliba okanye nalinye iphupho eli different but since ngomntana emncinci. No masithi wena Rasta. Leyo Thixo kubizele yona. Ilandele. Uba ngaba mhlawumbe ngumthandi nomxabisi webhola, landela ibhola nothandazela into bangaba uphumelele nosebenze hard. You must be willing to go an extra mile. Kwesibini ngifuna ukuthi kubazali that we need to be there in supporting abantwana bethu kwizakhono zabo. Uba ngaba ngumntana osithandela isikolo kakhulu bakhona abantwana bafumaniseka ba bakwenye level when it comes to yabo sithi nyamezela qhuba ubheke phambili unganikezeli. Uzikhumbule ke Rasta Dr. Miles Monroe uthi ethetha nathi the greatest tragedy in life ayikokufa kodwa it is to live life without purpose. So ngeke sinoxanduva to respond to the question obangaba why you were born. Inkosi mfethu. Late night outside, man, I'm busy blazing. Staring with the sky, tryna connect with the stars. People hands activated my data. Deep thoughts about what it was and what it is. Today I begin a new love. What is the purpose of my love? Those are the questions I keep on asking myself. I pray for guidance or creative I will form good habits and become their slave. Today I'll multiply my value 100-fold. I want it all. I wanna be a millionaire. I wanna be rich like Pablo. I can achieve far more than I have. Yeah. How can I reach the sky? I wanna touch the stars. Maybe I'm dreaming to be in some place that I'm claiming my riches right now. How can I reach the sky? I wanna touch the stars. Maybe I'm dreaming to be in some place that I'm claiming my riches right now. I want it all. I wanna reach my expectations. I want it all. I wanna reach my expectations. I want it all. I wanna reach my expectations. I want it all. I wanna reach my expectations. How can I reach the sky? I wanna touch the stars. Baby, I'm dreaming to